Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a na hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ Facebook leh YouTube awˬ hk'aw lo ceh tiˉ bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ peu taˆ g'a chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hehˉ paˍ miˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon WeChat awˬ hk'oˆ lo bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ peu laˇ chehˇ ve awˬ meh maˇ shiˍ-a ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ ngaˬ hui teˇ geh hto ji daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon teˇ geh k'awꞈ chiˇ aꞈ k'ai laˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ October ha pa 18 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 1 leh 2. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 1 leh 2. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve, nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh, fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Dawˇ cawˇ ve htaꞈ ceh na yuˬ ve taˇ te. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ pa toˉ tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw k'ai ve yoˬ. Yawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ awˬ hk'aw leh, hehˉ puiˉ hk'aw ve shaˆ haiˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ k'aw teˇ taw lo gaˬ leh, yawˇ htaꞈ shu bawˆ naˬ ve laˇ teˇ hkeh laˬ leh cheꞈ caˇ sheˍ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ chi kaꞈ yawˇ bon maˍ toˉ-e ve htaꞈ kaꞈ laˇ cheꞈ caˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ k'oˆ leh beuꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve co ha G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ geh gaˬ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ naꞈ chi taw taw te chehˇ ve kaꞈ nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ laˇ ve le. Ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma taw laˇ cheꞈ tcuh laˇ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi maˇ heˆ ne. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a cheꞈ caˇ k'oˆ piˇ-a ve yoˬ k'oˆ leh, hkeuꞈ laˇ geh ca nyi k'oˆ leh, laˇ geh shiˍ k'ai ve yoˬ. Laˇ geh gaˬ htaˇ, laˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o nawˬ maˇ g'a cheꞈ k'oˆ piˇ-a ve kaꞈ, nawˬ cheꞈ ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, laˇ k'oˆ ve, chaw chi teˇ g'aˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve chaw chi ceh tiˉ mawˬ ve yoˬ k'oˆ leh yawˇ yuˬ faˇ taˍ ve, chi ve meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw g'awˇ lehˬ yuˬ teh la ve ceˇ. Mawꞈ k'aw chi ve aꞈ peuˬ k'o, teˇ to ma hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ maˇ mawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ chi ve htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nyi, laˇ hk'e k'oˆ ve law vaˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ve awˬ nu ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ cawˬ sheˍ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo ve hpui lawˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ, naˍ paw kuˉ lehˬ naˍ paw kuˉ-iˉ teˇ hpaˍ, mawꞈ k'aw g'awˇ lawˇ g'awˇ leh meuˇ g'uiˬ g'awˇ lawˇ g'awˇ lehˬ teˇ hpaˍ, ha tehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ teh taˍ ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ na nyi leh k'oˆ piˇ, Aˬ htoꞈ ma le chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ awˬ miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh na ve maˇ te. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh yaw ve, mawꞈ k'aw ceh yaw ve maˇ te ve pa taw, yawˇ hui ve naˍ paw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw ve yawˇ hui ve mawꞈ k'aw ha tehˬ ceh tiˉ chaw kaˬ lo gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ to chaw kaˬ lo gaˬ la maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na ve tiˉ k'o maˇ heˆ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui teˇ to ma awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, ngaˬ hui awˬ naˍ paw awˬ hk'aw leh na gaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ ceh na ve, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ yaw gaˇ ve hk'e ceh, yaw gaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ ceh yaw leh, a shaꞈ teꞈ ve k'o, naˍ paw ceh na k'o naˍ paw ceh G'uiˬsha caˉ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw ceh yaw k'o mawꞈ k'aw ceh G'uiˬsha caˉ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ hkanˍ yuˬ leh maˇ haꞈ yuˬ k'o, chi ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka naˉ 28. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 28. Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw hui-oˬ, ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve aꞈ, a shu kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ. Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ geh laˬ meh, Yeˍsuˆ geh laˬ meh, Yeˍsuˆ geh k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hawˉ lo k'awꞈ caˇ cawˬ ve, Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ cawˬ leh nawˬ hui ve nyi ma htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ geh laˬ leh g'aˇ jehˇ law k'oˆ ve aꞈ k'o, k'ai gaˇ ve, na yuˬ ve, awˬ g'aˇ yuˬ ve, G'uiˬsha geh k'ai veuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai veuˬ, bon yehˬ k'ai veuˬ, bon hkawˇ na-e veuˬ. Oˇ hk'e ve yawˇ geh gaˬ peuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le k'o, Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oꞈ. Ngaˬ tcuh laˇ ve kanˉ k'awꞈ te-oꞈ, ngaˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ nawˬ hui k'awꞈ pfuhˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ gaˬ k'o, maˇ na gaˇ. Bon yehˬ k'ai gaˇ ve, bon hkawˇ na gaˇ ve, bon yehˬ k'ai ve bon hkawˇ na ve daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh k'awꞈ na yuˬ leh ngaˬ hui hpawˇ k'awꞈ g'aꞈ te tuˬ ve aꞈ k'o, chaw maˇ awˬ ve maˇ te gaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te kaꞈ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ ve, chi hk'e kaꞈ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ ve. K'o nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yoˬ law k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo, I ve yawˬ teˇ moˍ taˇ kawˆ, nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ nawˬ hui htaꞈ mvuhˇmiˬ oˇ ve peꞈ laˇ tuˬ nyi ma cawˬ ve yoˬ, nyi ma cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, ha lehˬ ve, chi ve htaꞈ k'o ngaˬ hui ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ hawˉ k'awꞈ caˉ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˇ baˬ leh shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a, shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ-oˆ. Maˇ piˍ puiˉ ve hpu guˉ piˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui awˬ pon te-o. Chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a ve hpfuhˇ maˇ caˇ puiˉ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve mawˇ jeˬ htaꞈ shaw hpoˆ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ hui ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ g'a gaˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve k'o, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ baˬ leh shu htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw g'a k'awꞈ tanˇ piˇ ve mehˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ g'a shaw hpoˆ ve mehˬ k'oˆ ve aꞈ gaˬ k'o, ngaˬ hui maˇ k'awꞈ na yuˬ. Chi hk'e te ve kaꞈ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ meh teˇ taw na yuˬ leh teˇ taw maˇ na yuˬ ve kaꞈ hpehꞈ ve laˇ. Awˬ nu tawˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ nyi g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw haˉ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ka tiꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ sheh caˉ daꞈ leh ka tiꞈ te daꞈ htaˇ, paw sha htaˇ haˍ g'awˇ htaˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha htaˇ naˬ gawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, daꞈ htaˇ haiˬ htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ haꞈ leh, nawˬ geh chehˇ leh, nawˬ htaꞈ heuˆ leh, nawˬ ve awˬ hpawˇ nawˬ ve awˬ miˇ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ ka tiꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chehˇ sha htaˇ, daꞈ htaˇ, paw sha htaˇ ceh tiˉ haꞈ leh heuˆ-a. Haˍ g'awˇ htaˇ, naˬ gawˬ htaˇ, haiˬ htaˇ gaˬ k'o, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ heuˆ tehꞈ k'oˆ leh te hpehꞈ-aw laˇ. Oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ. Ka tiꞈ te daꞈ leh heuˆ-oˬ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ chaw, chehˇ sha ve naˬ gawˬ ve, chehˇ sha htaˇ teˇ g'uiˬ pa haˉ maˇ cawˬ, ပြဿနာ maˇ cawˬ, haˍ kuiˬ maˇ cawˬ, naˬ la k'o-e, hpaˆ yaˇ keuˆ la k'o-e, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ k'oˆ ve chaw, naˬ la gawˬ la htaˇ-e ceh nyi nyi ce, maˇ nyi maˇ haꞈ shaˉ daꞈ k'o chaw, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Paw sha htaˇ haˍ g'awˇ htaˇ paw sha htaˇ tiˉ k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ ve chaw hawˍ daꞈ g'a ve yoˬ. Haˍ g'awˇ a laˇ k'o-e, haˍ kaꞈ teˇ geh tuꞈ hkanˍ k'oˆ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o, maˇ hkanˍ g'aˇ k'o, yehˬ k'a teˇ maˬ luˬ k'ai ve. Daꞈ htaˇ haiˬ htaˇ chaw yaˇ k'oˆ chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ lo e tuˬ mehˆ, haiˬ ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Daꞈ htaˇ ceh heuˆ-a, haiˬ htaˇ k'o ngaˬ maˇ heuˆ k'oˆ leh hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ hpehꞈ. Chi pa taw awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ leh ka tiꞈ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, heuˆ gaˇ ve aꞈ ceh heuˆ maˇ hpehꞈ. Heuˆ gaˇ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ kaꞈ, daꞈ kaꞈ haiˬ kaꞈ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ g'a haꞈ yuˬ-a ve deˇ deˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na sha leh na gaˇ ve htaꞈ ceh na leh, ngaˬ hui maˇ te gaˇ ve pa taw ngaˬ hui maˇ na k'o kaꞈ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ. Dawˇ cawˇ ve htaꞈ ceh na yuˬ ve maˇ g'a te. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ kaꞈ maˇ g'a baˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a na yuˬ tuˬ ngaˬ hui cawˬ ve ce. Oˇ hk'e te na yuˬ g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma ve loˍ la law le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ baˬ baˬ te leh ngaˬ hui na yuˬ g'a tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu teˇ maˬ loˍ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw teˇ k'o, Jawˇmawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ taˍ ve law le. Jawˇmawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ tuˬ ve, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ ve. K'o k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e Jawˇmawˇ k'oˆ ve chi, lehˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Chi hk'aw lo Kaˇlaˇ hpfuhˇ hkawˇ Lord, Lord le, LORD, Lord. Chi ve chi Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o Kurios tehꞈ k'oˆ ve ce, Kurios, Kurios k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve chi awˬ ceˬ vuiˬ hawˇ ve awˬ co-e htaˇ awˬ ceˬ leh awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve, awˬ ceˬ chi awˬ shehˍ hpaˇ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ-oˬ g'a k'oˆ ve naˉ, yaꞈ nyi Liꞈ Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu hk'aw k'o Jawˇmawˇ-oˬ k'oˆ ve, အရှင်သခင် le awˬ shehˍ hpaˇ, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ chi awˬ shehˍ hpaˇ ve laꞈ sheh hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ kuˬ htaˇ, le Lord k'oˆ ve liꞈ mehˆ chi htaꞈ Kaˇlaˇ hpfuhˇ ve liꞈ mehˆ, liꞈ mehˆ yehˇ ehˉ le small letter te leh bvuhꞈ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ Kehˉsaˍ, jawˇmawˇ Kehˉsaˍ htaꞈ awˬ meh bvuhꞈ htaˇ gaˬ-o Lord k'oˆ ve chi a, LORD Lord chi a awˬ mehˆ lonˉ le, capital letter awˬ mehˆ lonˉ bvuhꞈ ve ce. Chi pa taw, chi Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve awˬ co-e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ k'o, Kehˉsaˍ lehˬ jawˇmawˇ lonˉ yoˬ. Kehˉsaˍ lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ, jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ g'a kuˬ daꞈ ve awˬ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve. Chi pa taw Kehˉsaˍ lehˬ jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi teꞈ chiˉ haˍ kuiˬ maˇ cawˬ. K'oˆ a k'o peuˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw Kehˉsaˍ jawˇmawˇ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ k'oˆ chaw awˬ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ jawˇmawˇ yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ tawˆ a k'o, chi hk'e k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ, maˇ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ ca mawˬ k'o lehˬ, yawˇ htaꞈ nyiˉ hpehꞈ leh ciˍ yaˍ leh tiˇ pehˍ k'ai ve yoˬ. Nawˬ Kehˉsaˍ htaꞈ jawˇmawˇ maˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ jawˇmawˇ k'oˆ ve pa taw, nawˬ mvuhˇmiˬ hpfuhˆ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ hkawˇ maˇ na paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te ve awˬ co-e htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ mawꞈ k'aw g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ ceˬ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ g'a na ve teˇ maˬ kaꞈ baˬ maˇ hpehꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ Roˉmaꞈ jawˇmawˇ Kehˉsaˍ hkawˇ htaꞈ g'a na ve teˇ maˬ kaꞈ ponˬ leuˉ maˇ hpehꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kanˉ te ve lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ awˬ pon yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ tawˇ yaw ve lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ awˬ pon yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ awˬ pon ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ pa teh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve, oˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ ve teˇ g'aˇ htaˇ hehꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a ve. Chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ yoˬ, awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo k'oˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceˬ k'oˆ ve chi awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te laˇ ve, hk'aˬ hk'e tcuh gaˇ kaꞈ tcuh ve, hk'aˬ ma te kaꞈ hkeuꞈ a k'oˆ tuˬ kaꞈ awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi hk'e ceh ceh tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ chiˇ aꞈ taˍ peuˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Na gaˇ ve ceh na, maˇ na gaˇ k'o maˇ na ve te maˇ hpehꞈ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon, maˇ hkawˇ k'o amen, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o order, kanˇ paˆ piˇ ve tawˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve, tawˇ hpehˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ tawˇ piˇ a laˇ k'o, tawˇ hpehˇ a laˇ k'o, maˇ na yuˬ leh maˇ hpehꞈ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ shaˍ tuˬ, k'awꞈ g'awˬ hk'aˆ tuˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ pa sheˍ leh, chi hk'e ve pa taw, oˇ hk'e ve pa taw k'awꞈ k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ la taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 57 leh g'uˇ suhˍ lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui yaꞈ k'aw k'ai chehˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Nawˬ hk'aˬ lo k'ai maˇ k'oˆ, nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Heh hpuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ k'oˍ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htawˇ zuhꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, chaw oˇ ve lehˬ, Ngaˬ ve Awˬ pa htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˬ piˇ tuˬ a hkaw-anˬ a ciˉ peꞈ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw suh teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui chaw suh htaꞈ tuˍ piˇ lawˬ-oꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'e k'ai leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ca maˍ piˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˉ lawˉ htaˇ ngaˬ yehˬ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca hto piˇ taˉ tuˬ a hkaw-anˬ peꞈ laˇ-oˆ, peꞈ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Laˇ hpuiˇ tuˇ htaꞈ vawˆ taˍ leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ keunˍ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, choˬ kaˬ lo pa sheˍ chi ve htaꞈ pa taw, a chaw mawˇ teˇ hpaˍ suh piˇ sheˍ. Ngaˬ pa ngaˬ e a shaꞈ peuˬ htaˇ mehˆ meˍ htaˇ te-a k'oˆ ve naˉ, yaꞈ nyi awˬ bon hkawˇ ca maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ awˬ co-e peuˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ pa ngaˬ e teˇ hpaˍ k'ai peuˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui yaˇ co-e htaˇ te piˇ. Ngaˬ hui peuˬ k'o yaˇ co-e gaˬ k'o te piˇ k'oˆ ve chi hk'e ve tawˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ chi awˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw k'oˆ ve chi awˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4, 19 leh 20 awˬ hk'aw g'a nyi. Ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ lo yawˇ ve geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ leh, awˬ lawn k'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ shaˉ lo hpeh tsuhꞈ taˍ leh geuꞈ teˇ hpaˍ tsuhˇ leh chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ peuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, hawˉ lo k'oˍ-a kaꞈ, geuꞈ-a kaꞈ, caˇ g'aˇ ve ngaˇ kaꞈ teh-a taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve law. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9, ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Maꞈhtehˍ awˬ hkawnˍ shaw chehˇ kuiˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ teh baˬ taˉ leh k'ai ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 19, ka nehˉ 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Saˍkehˇ-oˬ, haˆ yaꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ puiˉ nawˬ ngaˬ nawˬ geh ca haˉ, nawˬ geh haˉ leh nawˬ geh jehˇ tuˬ ve k'oˆ htaˇ, Saˍkehˇ g'aꞈ teˇ pawˆ tiˉ yaꞈ la leh aˉ hk'aw lo shiˍ k'ai ve law. Yaꞈ sheh ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ hk'a leh gu aˉ shaꞈ, geuꞈ hk'a leh te teh aˉ shaꞈ, aˉ hk'aw ca k'oˆ piˇ aˉ shaꞈ maˇ k'oˆ chehˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ Maꞈhtehˍ kaꞈ, ngaˬ ve mawˇ chi teˇ hpaˍ kanˉ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peuˬ ca chiˇ aꞈ piˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ kanˉ aꞈ piˇ htaˇ ngaˬ nawˬ geh laˬ maˇ k'oˆ chehˇ. Laꞈ haˉ kuiˬ kaꞈ tuˬ k'ai ve, Saˍkehˇ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Ngaˬ nawˬ teˇ naꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ aˉ hk'aw awˬ miˇ ma kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ g'a k'oˆ piˇ a ve, caˇ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ g'a gu a sheˍ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ pa sheˍ ve maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ hk'a biˇ na yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ baˬ, teˇ maˬ kaꞈ maˇ pa sheˍ, teˇ maˬ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh hk'a peu-eˬ hk'a biˇ na yuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Na gaˇ ve k'o na, maˇ na gaˇ k'o maˇ na te k'o, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la maˇ g'a. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo teh taˍ leh, yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ, yawˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ baˬ baˬ maˇ g'awˬ hk'aˇ hk'a te leh ngaˬ hui na yuˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh pfuhˇ a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ la htaˇ, na gaˇ k'o na, maˇ na gaˇ k'o maˇ na, te gaˇ k'o te, maˇ te gaˇ k'o maˇ te k'oˆ ve chi hk'a biˇ cawˬ la peuˬ yaꞈ nyi. Chi pa taw chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ awˬ meh pfuhˇ taˍ ve chaw cawˬ maˇ ve, maˇ la maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ la maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ ve maˇ sha. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ maˇ kuˬ leh, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui maˇ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Maˇ hpehꞈ kuiˬ maˇ hpehꞈ cawˇ ve, maˇ uiˍ la g'a ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ piˇ tuˬ ve awˬ lawn, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te kuiˬ peuˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, a shaꞈ teꞈ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ to chi ve aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ le. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ hk'e le te leh g'a chiˇ aꞈ chehˇ a tuˬ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui te teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo tawˍ a laˇ ve pa taw maˇ te. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ k'aꞈ hehˆ jaˇ ve yoˬ. Te tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ k'a biˇ cawˬ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, maˇ daꞈ, taˇ dawˬ, taˇ caˇ, taˇ htawˇ tehꞈ k'oˆ a laˇ ve law. Chi pa taw maˇ te. Chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, ponˬ laˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ htaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ suh baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ taweh na gaˇ k'o na, maˇ na gaˇ k'o maˇ, bon hkawˇ htaꞈ na gaˇ k'o na, maˇ na gaˇ k'o maˇ na, chi teˇ hkawˇ k'o te-a, oˇ teˇ hkawˇ k'o maˇ te, maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ, awˬ shehˍ hpaˇ uˉ peunˍ laˇ ve hawˆ g'a chehˇ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ g'a na yuˬ ve yoˬ. Na gaˇ ve k'o na, maˇ na gaˇ k'o maˇ na, dawˇ cawˇ ve k'o te-a, maˇ dawˇ cawˇ k'o maˇ te, te maˇ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve tehꞈ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma cawˇ ve hk'a suhˍ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˆ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ-oˆ. Awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ awˬ to cawˬ tcuh laˇ ve, jeꞈ yuˬ te laˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ loˍ ve pa taw, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ leh, hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu chehˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo ceh ngaˬ hui chehˇ leh, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ ceh hk'a biˇ biˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te maˇ g'a. Ha k'aˉ leh ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ gu laˇ sheˍ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e k'awꞈ gu te laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a te k'ai tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. A suˉ yaꞈ kanˉ te hpaˍ k'o shaˉ naˇ g'a k'ai tuˬ ve, bon kanˉ te hpaˍ k'o bon kanˉ awˬ pon g'a gu g'a hehˇ tuˬ ve, NGO awˬ moˍ hk'aw kanˉ te ve chaw kaꞈ shaˉ naˇ awˬ k'ai leh kanˉ g'a ca gu te tuˬ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o yaꞈ nyi awˬ pon g'a gu g'a vuiˬ g'a hawˇ tuˬ ve, g'a gu hehˇ tuˬ ve, hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ k'o muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ g'a k'ai tuˬ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te paˍ k'o hkui meuˇ laꞈ meuˇ g'a te tuˬ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ te caˇ paˍ k'o kanˉ te kuiˬ g'a ca cai tuˬ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve ceˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a nyi g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve, g'aˇ ga caˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi kanˉ te kuiˬ g'a ca tuˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ vuiˬ, maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a leh hk'a biˇ hk'a hawˆ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw cawˇ cawˇ leh te puiˉ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ hk'aw awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shoˆ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ hpaˍ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ chehˇ sha ve pa taw, yehˬ hk'aw ceh tiˉ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yehˬ hk'aw ceh g'a chehˇ a ve kaꞈ hk'a lehˬ, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ tuˬ, a shaꞈ teꞈ mehˍ tuˬ, a shaꞈ teꞈ pyawˬ tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ yehˬ shehˍ hpaˇ, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo haiˬ ve meuꞈ ve pehˍ ve tzuhˆ ve, taˇ pyawˬ pehˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ leh haꞈ daꞈ leh, na g'a daꞈ leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ bon yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ henˇ chehˇ ve yoˬ. Cuˇ yehˬ lo g'a henˇ maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo g'a henˇ ve maˇ k'oˆ, henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ve, shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la ceuˬ la ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ deˇ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha yehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ-oˬ. Chi miˬguiˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve naˆ tsuhˇ naˆ yaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na laˇ maˇ g'a htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na laˇ g'a ve tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te leh pyawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la tuˬ ngaˬ hui yaw piˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma htaꞈ nawˬ k'awꞈ gu te leh daꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Covid naˬ beuˬ teˇ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Naˬ beuˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htanˬ k'ai chehˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ponˬ k'ai-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo ceh tiˉ a naˍ a gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve pa taw, teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ leh sheh k'ai leh daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ naꞈ laˇ piˇ-oˬ mehˍ. Ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ kuˇ chehˇ, yawˇ ve kanˉ hk'a ca te tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ ve, hk'a te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, mvuhˇ maˇ peuˬ laˇ sheˍ teˇ yanˇ, tuˬ leh hk'a te kuiˬ k'ai yoˬ.